kibr'é. Bo playanan ta na admirá ku palma tur dòrná. Bo eskudo i bandera ta orguyo di nos tur. O Aruba, dushi tera, nos baranka tan stima. Nos amor pa bo ta asina grandi, ku tin nada pa kibr'é, ku tin nada pa kibr'é. Grandesa di bo pueblo ta su gran cordialidad. Ku Dios por guia i konservá su amor pa libertat. O Aruba, dushi tera, nos baranka tan stimá. Nos amor pa bo ta asina grandi, un tin nada pa kibr'é, un tin nada pa kibr'é. Y dje forma aki tambe a inicia cu ceremonia caminda awe señor di feliz memoria ex minister presidente di Aruba señor Henny Eman lo baheña un recordatorio. Lo duna un parti di LJ. Smith Boulevard su nomber. Nos ta pasa awor aki hunto cu Kevin. Caminda aki nos lo bay sigui cu e transmision y presentacion di e ceremonia aki pa henter Aruba y esnan tambe pafo di Aruba riba e plataforma aki. Sigur cu si, colega Godfried. Manera abo a menciona, na e momento aki nos ta aki na e rotonde di Aeropuerto Reina Internacional. Queen Beatrix, pa loke ta trata e develashon di e Henny Eman Boulevard, un boulevard ku lo kuminsá desde e rotonde di Mahuma i lo kontinuá te na e rotonde di Sun Plaza unda e avenida Nelson Orlando Oduber ta kuminsá. Awe tardi lo tin un seremonia ongeveer di dos ora, kuminsando ya siendo Cuatro y cuarenta, cincuenta caba y lo dura te seis ora y media ongeveer. Correcto. Awe ta e fecha na e fecha cual señor Henny Eman tambe a perde su bida of a fayece mihor dicho y ta pesey riba e fecha ki ta dedica e homenahe ki tambe na su persona. Tres bia minister presidente di Aruba. Nos a pasa pa stage. Haci un parentesis di tur loke Henny a representá den bida i inspirashon di kada un di nos. Pero pa nos no hasié un atardi melankóliko, sino di selebrashon di su bida, mi kier a yama bon tardi na Honorable Presidente di Parlamento, señor Marlon Sneek, bon tardi, bon biní. Tambe ruman di señor Henny Eman, Minister Presidente di Aruba, Excelencia Señor Mike Eman y señora Dinah, tur miembronan di Parlamento, honorable miembronan di Parlamento tambe presente awe tardi, ministernan tambe presente e momento particular aki. Mi no mag di lubida su señora Iris cu ta akinan, yiunan, nietonan, rumannan y famia completo cu ta akinan presente. Boso por ta sigur cu e legado cu Henny, opa, ruman a laga tras ta indiscutiblemente remarcabel pa nos pais Aruba. Pa nos haci e atardi aki completo e parti ceremonial, permiti mi tambe Yama un bon tardi na ehecutivonan di Aeropuerto Internacional Reina Beatrix, esta señor James Fazio. Señor Jurgen Benschop, Señora Angeline Fleming, Señora Christine Leo, Directornan di diferente departamentonan di Gobierno, miembro y coleganan di Gabinete avp Futuro, miembronan di e partido avp cu el a stima asina tanto, amigo, conocirnan, tur presente, invitadonan especial, bon bini. Permiti mi ma haya algun nota di e historia di di Henny. Disculpa mi pasobra den algun minuut mi tin cu bay lesa cuatro decada di bida di un politico, un gran politico, un visionario. Laga mi highlight algun di su logronan den bida i na bida. Awe ta nèt un aña pasá, nos ta rekordá e fecha ku nos a pèrdè e promé Prome Minister di Aruba. Pa rekord'é pa tur lokual ku el a hasi pa nos pais i pa rekordá tur lokual el a nifiká pa nos ta importante. Gobierno di Aruba riba peticion di Fundacion Henny Eman ta renombra e caya cu ta core di rotonde di Mahuma cu ta reuni specialmente e parti di Juanchi Ruskin Boulevard cu ta uni esaki, Nel Oduber Boulevard, Watty Vos Boulevard. E kaya largo aki ta pasa dilanti aeropuerto nobo di Aruba ke men kuminsando di rotondo dilanti aeropuerto. E ta pasa dilanti Parlamento di Aruba y oficina principal di Gobierno di Aruba y ta conecta ke area di turismo moderno cu lo haya nomber di Henny Eman Boulevard. Y ta p'esey mes nos a bini hunto awe tardi dilanti di Aeropuerto Internacional Reina Beatrix pa nos desvela e borchi cu lo carga e nomber di Henny Eman. Nos kier a yama Danki na un lider politico cu na edad hoben, apenas 28 aña, a guia nos pais y transform'e den e Aruba nobo cu nos tur ta bibando aden. Na e ocasion aki, hopi hende cu conoce Henny, obviamente hopi miho cu mi mes, a conta di dje y por papia I konta ken tabata Henny. Mi ta kòrda resientemente, tambe un aña pasá, nos a realisá huntu ku Stichting Klein Aruba un dokumental di e promé ministernan di pais Aruba. E kuatro promé ministernan. Anto tabata masha speshal ku diferente amigonan, inkluí señor. Baba Herdey, Minister, Señora Alice van Romondt, entre otro, ku por a deskribí den algun minüt ken Henny tabata. Pa Aruba i p'e, despues di a biba i studia na Hulanda i responsabilidatnan grandi ku el a tuma riba dje, a fungi komo hasta tata pa su famia ora ku e famia a pèrdè nan tata. Den momentonan i na kabes di un partido ku ora ku el a bin bèk no tabata e mihó momento, pero a logra reskatá, lanta e partido i hasié esun mas grandi di e pais na e momentonan ei. Den e último fase, promé ku Aruba a logra su status aparte, el a hunga un ròl masha importante. Ounke kontrinkante di e lider polítiko mas popular di Aruba na e momento ei tabata señor Betico Croes, Henny a traha ku Betico. Watty Vos, Mito Croes y hopi lidernan di otro partidonan politico pa Aruba por a realisa e status aparte. Cu pa mas di 45 aña prome su tata, Shoa, y su abuelo Henny a vosiferá na kas i den eksterior, den palabra papiá den dokumentonan, den nòmber di pueblo di Aruba. E, Henny, a enkabesá e kampaña hunto ku un grupo grandi di hóbennan na 1985 i despues pa reskatá nos pais i duna e speransa di un Aruba nobo despues ku refineria a dal sera su portanan. Aruba tabata na víspera di falta di kurashi i speransa, pero danki na su vishon, danki na su amor, danki na su karakter, el a laga Aruba biba di nobo. Pa su partido, avp, tabata esun ku a yama e votadornan pa ban kas bèk. Pa pueblo en general, el a bira e promé Prome Minister di Aruba ku su status aparte na 1986 i tabata pa pueblo esun ku semper a kere den Aruba, ku nunka a rindi o baha kabes apesar di retonan inkreibel ku komo pais chikito apenas kuarenta aña nos tin ku nos mester a logra i enfrentá. Semper mi ta kòrda e kosnan aki. Nos pais ta yòn i hóben. Apenas kuarenta aña nos tin i nan ta spera asina tantu di nos, no? Pero Henny a inspirá nos tur. Den e añanan ku a sigui bou di su liderazgo, a kuminsá konstruí industria di turismo ku den poko aña krese bira un destinashonnan mas gustá di Caribe. Aruba tabata bek riba su pianan, algo ku na 86 hopi hende no a kere ku tabata posibel. Nos tur ta kòrda e éksodo, hopi arubiano mester a bai biba afó pa bai buska nan pan di kada dia. Pero Henny a inspirá pueblo pa nos sigui lucha i ku nos ta pará riba nos pianan awe. Hunto ku señor Mito Cruz, en felis memoria, señor Tico Cruz, presente awe tardi, señor Watty Vos, en felis memoria. Na e documento ku a haya nomber Doño di nos propio destino, ku a logra konbensé Hulanda pa saka e fecha di independensia di Aruba, 1926, bosan ta kòrda e historia, for di e statuto. Huntu ku e lider di mep e momento ei, señor Nelson Oduber, a firma e akuerdo ei na Hulanda, na Den Haag. Den añanan nobenta, Henny Manchi Engelbrecht di felis memoria, Señor Watty Vos, tambe Mito Cruz, Tico Cruz, hopi di e hobennan ku a kuminsá e reskate di Aruba na 85, a embarká riba loke nos i loke tabata e meta real di Status Aparte, esta krea un mihó kalidat di bida pa tur hende. Meskos. Meskos ku a krea e fiansa pa estudio pa duna tur nos hóbennan independiente di kolor polítiko di nan mayornan, independiente di entrada di nan mayornan, e oportunidat pa sigui studia na Aruba, Hulanda, Merka òf otro paisnan rekonosí. Henny su tim a skohe pa algo ku te awe poko pais na mundu a realisá. Esaki nos tin ku pone asento riba dje. Un seguro médiko pa tur hende na Aruba. Manera Minister Baba Herdé a bisa mi Irene, esei ta algo ku nos no mag di ke laga afó. Esei ta e rikesa mas grandi di tur hende, nos salud. Un seguro médiko ku ta sigurá tur hende atrobe independiente di nan kolor polítiko, nan posishon den komunidat, independiente si nan tin trabou òf nò. Henny a krea Seguro Médiko General, e AZV. Henny a bira konosí pa redoblamento di e penshon di behes na 1994. Ta kos pa no lubidá. Pero ta introduccion di azv cu a bira e legado principal di Henny. El a wordo crea pa sigura cu tur hende por bay un dokter y haya mihor cuido medico cu nos por ofrece y cu hunto nos, e pueblo di Aruba, ta cargu'e. Y den e caso aki tabata e mihor expresion di filosofia di e bon comun cu nos pais a yega di conoce. E tabata e forma di haci cosnan hunto y otro den forma organisa y institucionalisa. Mescos cu e creacion, danki, mescos cu e creacion di e fiansa pa estudio, e azv a nifica cu niun hende na Aruba tin cu depende di ningun fabor politico pa por studia o haya cuido medico. Esaki tawata e pensamento di Henny ora ke tawata referí na e palabranan un Aruba nobo. Un Aruba ku ta bon pa nos tur, ku ta wak pa nos tur, ku ta duna tur oportunidat pa nos tur, kitando dependensia di fabornan polítiko. Den e Aruba ku a bira bas den su kas. Kada arubiano i habitante di e isla aki mester ta liber pa skohe su destino di e bida polítiko i den kaso ki apoyo di su pais el a skohe su destino i famia i amigonan presente atrobe kòrtiko ta lokual ku mi por a pasa riba dje breve rekorido. Nan a puntra mi si e ta muchu largo, mi a bisa laga mi wak kon e e atardi ta bai, pero esaki ta djis un parti pa esnan ku no tawata sa, awo sa parti chikito di loke Henny a hasi pa nos pais. Den momentonan aki, despues di ku nos a duna bo un relato importante pa tur hende ku kisas semper bo tin den mundo polítiko preguntanan dikon, pakiko, etcetera. Esaki ta djis un parti chikito di e pakiko. Mi kier a hasi un breve introdukshon den momentonan aki pasobra nos ta bai tin un momento di Masha importante pa nos Minister di Naturalesa, cu por cierto tambe ta carga e titulo di nos Prome Minister, señor Mike Eman. Nos ta bay planta dos mata simbolico honrando pasado di Aruba mientras nos ta planta pa su futuro. Como parti cu nos ta poniendo esaki hunto, parti di e Programa Nacional di Reforestacion Sembra Speransa tin como meta pa fortalece vegetacion nativo, reforsa biodiversidad y crea mas espacio urbano resiliente na henter Aruba. Nos lo planta simbolicamente dos mata nativo di Guayaca Macho. E especie protegi aki, por cierto, cada bes e ta mas raro den nos naturalesa. E matanan aki ta representa e colaboracion entre Gobierno di Aruba y Triple A NV. Y nos ta reconoce cu orguyo e contribucion di Triple A, por cierto liderando n'e momentonan aki sostenibilidad. Y nos tin cu menciona tambe specialmente E significativo cu n'e momentonan aki ta e lugar propicio na entrada principal di Aruba, cual ta nos Aeropuerto Internacional Reina Beatrix unda Aruba ta ricibi mundo completo cu brasanan habri. Cu nombracion di e caminda aki y plantamento di e matanan aki nos ta honra liderazgo, colaboracion y un futuro sostenibel pa Aruba. Ta yama padilanti pa e momento simbolico aki Excelencia Prome Minister di Aruba, Señor Mike Eman. Alabes nos ta yama padilanti Su Excelencia Minister di Turismo, Señor Wendrick Cicilia. Conhuntamente Ehecutivonan di Aeropuerto Internacional, Señor James Fazio, I think I saw James here, yes, bon tardi. Minister Gerlin Croes a keda apunta na e momentonan aki como Vice Prome Ministro, simbolisando futuro di pais tambe. Tambe nos ta mira representantenan di aeropuerto, Angeline Fleming, Christine Leo, Jurgen Benschop tambe presente. Mi kier a manda tambe parti di e proyecto di reforestacion di parti gobierno, señorita Franciel. N'e momentonan aki por tuma nota cu tur ta presente pa haci e acto aki di plantacion, cual ta algo eeuwig, manera nan ta bisa na bon Hulandes. Un plantamentu di un mata ku ta krese ku e tempu, ku e tera i ta keda símbolo, simbóliko mihó dicho, akinan. Esaki mata. Señor James Fazio ta pone un schep di shovel ku gordura, nos ta mirando. Nos ta mira Prome Minister tambe. Mata banda drechi, ta hinke mata, hendenan di aeropuerto, Christine ta muha e mata, Franciel tene e mata y asina ey ta momentonan cu loke ta tumando lugar na e momentonan aki bosnan por mir'e. Permiti mi hala un tiki asina aki pa mi por mira. Ok. Minister Gerlin tambe a join e momento especial aki. Ta masha bunito mes e momentonan aki cu ta tumando lugar nos tin cu bisa. Ora ku bo lesa i tende di storianan asina aki ta laga bo rekordá e balor di loke nos tin, loke nos a logra. Mi ta mira presensia di Minister di Salubridat, señora Minister Mervin Wyatt-Ras presente. Nos ta mira Minister Geoffrey Wever. Nos ta mira Secretaria señora Indra Duarte presente. Ta momento masha importante pa pais. Eric Jan cu nietonan di Henny. Notaris Chucho, nos ex notaris tambe presente. Ruman Melva. Nada mi ta mira tur e rumannan tambe presente, hopi great. Ex miembronan di parlamento, miembronan di comision di Henny Eman, miembronan tambe di partido. E gabinete avp Futuro presente. Asina ta bai. Tabatin un momento pa foto, a tumamo lugar e momento pa foto moment caba, si. A mi haya ok un rato di comision. Permiti mi yama padilanti na e momentonan aki. Hoben Minister di Turismo, Transporte y Labor, Excelencia Señor Wendrick Cicilia, pa dirigi algun palabra na tur presente. Masha danki, un feliz tardi na tur presente, honorabel miembro di Parlamento, señor Marlon Sneek, Su Excelencia Prome Minister di Pais Aruba, señor Eman, demas coleganan minister, honorabel miembronan di Parlamento, distinguido invitadonan di honor, amigonan, amiganan, familiaresnan, un saludo special tambe na señora Iris, na Eric Jan y famia. Awe ta un tardi sumamente special. Pero tambe un atardi sumamente historico y mi ta kere nos tur nos curason ta recorda, pero nos tur nos curason tambe ta celebra. Pasobra awe tardi nos ta honra un gran lider, un gran persona, un miembro di nos comunidad, pero tambe un persona hopi stima pa nos tur. Y mi ta kere awe tardi E ta mas ku un honor pa mi persona por brevemente hiba algun palabra. Awe ta exactamente un aña cu portanan celestial a habri pa nos ruman, pa nos casá, pa nos suelo, pa nos amigo, pa nos colega, mihó conocí como Henny, pero tambe pa hopi presente conocí como Menpres, Jan Hendrik Albert Eman. Y awe tardi ta sumamente importante pa nos celebra locual cu el a nifica pa pais Aruba y tur locual cu el a logra pa nos. Pasobra prome cu mi a bin kinan mi tabata pasa den diferente dichonan y tin un dicho hopi bunita na ingles ta bisa y mi a conecte na Aruba. Pasobra Aruba semper a distingui su mes di ta hopi eleva den Caribe compara cu otro islanan. Economicamente, socialmente, politicamente nos a desaroya hopi lihe. Nos a desaroya diferente y semper nos a sobresali den Caribe. Nos no a conforma nos mes, manera Prome Minister Eman ta bisa, na e Caribische niveau of e Caribische gemiddelde. Semper Nos a sa di tin ambicionnan hopi mas grandi y hopi mas halto cu locual cu ta e nivel Caribense. Y e ta bisa, If I can see further than others is because I am standing on the shoulders of giants. Y awe nos a celebra un gigante, un personahe cu a nifica y a dedica su bida na e desaroyo di nos pais. For di e rotonde di Mahuma Te ku e rotonde dilanti di Sun Plaza yo wòrdu denominá na Henny Eman Boulevard. E karetera aki ta konektá nos ku e desaroyo di turismo moderno. Pero e karetera aki tin un balor sentimental i históriko, pasobra Henny Eman su trabou a konektá nos Aruba ku un futuro ku dignidat. El a konstruí e karetera pa Aruba por konektá ku un futuro ku dignidat. Si nos repasá tur lokual ku ta su logronan, su trabounan komo polítiko, entre otro introdukshon di finansiamentu pa hóbennan ku kier persiguí un futuro mihó, redoblashon di penshonnan ku atenshon i kariño speshal pa nos grandinan, introdukshon di kuido médiko general garantisando ku nos komunidat tin aseso na un derecho básiko ku lokual ku ta kuido médiko pa tur hende por ta mas produktivo, pa tur hende por tin salud i pa tur hende por tin kalidat di bida. Si nos mira su logronan pa lokual ku ta trata turismo di Aruba, tur ta ta esfuersonan pa konektá Aruba ku un dignidat. Henny Eman komo personahe, komo polítiko, a sa di mira retonan grandi, krísis ekonómiko na momento ku lago a sera, diferente otro krísisnan polítiko, ekonómiko, pero a sa di para dilanti di e retonan aki i kombertí nan den oportunidatnan nobo pa krea un Aruba nobo. I mi ta kere e simpel echo aki ta un refleho di karakter, di liderazgo, di vishon, mas importante, di humildat. Turismo di Aruba no ta un kasualidat. Ningun modelo ekonómiko eksitoso no ta nase pa kasualidat. E ta nase for di un arkitekto i un vishonario. I awe tardi e ta mas ku na su lugá Pa nos rekonosé un di e arkitektonan i e vishonarionan grandi ku a konstruí nos modelo di prosperidat ku ta Henny Eman i mi ta pidi un fuerte aplauso pa ku esaki. Nos ta pará dilanti un fasilidat ku ta e porta pa nos destinashon, nos aeropuerto. I por sierto, Mi kier a felicita y gradici tambe e ehecutivonan di Aruba Airport Authority cu a yuda facilita e bunita momento aki. Pa e motibo cu awe cu nos tin un turismo fuerte, cu nos tin un presencia fuerte den e mercado di Norte America, cu awe nos tin un facilidad asina bunita a cuminsa na vision di locual cu ta Henny Eman, pero tambe reconociendo presencia awe di un gran lider y visionario tambe, Tico Croes presente. Y mi kier a. Mi kier a dedica brevemente atencion na un concepto innovativo cu awe ta garantisando e exito di turismo cu ta locual cu ta e sistema di pre-clearance. Esaki simplemente hecho cu nos tine awe garantisando un fluho pa nos turistanan, nos bishitantenan di Nort America. Den combersacionnan cu mi tabata tin, den e calculacionnan cu a wordo haci, e concepto innovativo aki a forma e base pa nos futuro di turismo, a forma e base pa nos futuro di prosperidad tambe. E calculacionnan cu a wordo haci na e momento ey a inicia na US Immigration, a haci adaptacionnan na nos aeropuerto, e facilidad a wordo adapta, a wordo expande cu nos a yega na un sistema di full-fledged pre-clearance. Esaki ta ta basá ariba vision, esaki ta ta basá ariba determinacion y e curashi pa kere den nos propio habilidadnan. Pasobra ken por a kere cu un pais asina chikito, cu hopi retonan, por a sa di conkista locual cu ta un facilidad asina inovativo den e tempo ei? Aruba a logr'é danki na visionarionan cu nos tin, danki na gigantenan cu Aruba tabata tin pa garantisa cu nos pais por sigui desaroya. E hecho cu nos tin e pre-clearance akinan, nos no mester tum'é for granted. Algun dia pasa nos a firma e extension di e pre-clearance aki y esaki ta un compromiso cu a garantisa cu turismo di Aruba por a sigui desaroya. Y mi ta kere cu awe Esaki ta un di e logronan grandi ku nos tin ku resaltá. No solamente e echo aki, pero Henny tambe a kere den nos propio forsa, den nos propio talentonan, den nos propio kreatividat. Pasobra na momento ku lago a sera, konfiansa a disminuí den Aruba. Reto tabata den tur bario, pero Henny a kere den lokual ku ta Aruba, Kere den nos hendenan, kere den nos propio propósito, kreatividat i determinashon, i a sa di konstruí e industria aki. I el a hasié ku un plan stratégiko. I e plan stratégiko aki tabata inkluí tambe invershon den nos hendenan, e konstrukshon di e plataforma di formashon di nos hendenan ku mester a hasi e transishon for di un ekonomia industrial Ku un ekonomia basá riba servisio, lokual ku ta e fasilidat di enseñansa pa empleo, a perkurá pa empoderá un komunidat, a sa di forma un komunidat i prepará nan pa e Aruba nobo i e desaroyo nobo ku nos tabata persiguí. Esaki a garantisá ku nos hendenan a wòrdu elevá, ku nos hendenan haña oportunidat pa nan sigui mehorá nan mes. Esaki ta ta basá ariba e konfiansa den nos hendenan pa karga nos modelo ekonómiko nobo. I mi ta kere esaki ta un otro karakterístika di un gran lider, di un gran gigante, a kere den nos propio kapasidat i nos propio talentonan. A garantisá tambe ku den momento ei hotelnan, entre otro, a otorgá garantia, a redoblá e kantidat di kambernan, garantisando ku e industria aki lo keda unu eksitoso. I awe, djis pa menshoná algun di e logronan grandi aki pa lokual ku ta turismo di Aruba, nos por indiká ku no mesun kos ku e kareteranan aki ta konektá nos ku lokual ku ta e desaroyo moderno di turismo, tur e trabou, e desplego, E entrega di Henny Eman tabata ta pa konektá nos ku un futuro ku dignidat. I mi ta kere ku el a kumpli ku e meta aki i pa kada un ku ta transitá e kareteranan aki rekordá e balor di e historia di e gran lider, gran gigante, estadista ku a stima su pais, ku a apresiá nos hendenan i a ku a kere den e propósito di pais Aruba. Di manera nos a indiká, e ta pa mi un gran honor pasobra awe tardi konhuntamente ku Aruba Airport Authority, koleganan ministers i sigur diferente otro koleganan, un akto simbóliko, a kaba di sosodé. Nos tambe ke forma parti di un Aruba sostenibel, unda ku nos ta respetá i duna balor na nos naturalesa, pasobra si algo Henny Eman a siña nos ta apresiá, konservá i respetá lokual ku ta di nos, nos pais. nos tera, nos hendenan i nos naturalesa. I e akto simbóliko aki ta simplemente kisas un akto físiko, pero e tin un historia su tras. E historia ta ku kada mata ku wòrdu plantá ta rekordá nos pa sigui kere den nos teranan, pero tambe ta rekordá nos ku nos propio forsa, nos propio kapasidat i kere den e propósito di Aruba. I mi ta kere komo un hóben minister su legado, su prinsipionan, tur lokual ku e ta representá, mi tin e privilegio, kisas no direktamente di por a risibí esaki direktamente for di Henny, pero sigur indirektamente mi a risibié den e guia, den e atenshon, den e kariño di e ruman hòmber ku ta nos Prome Minister Mike Eman, di kual ku mi ta hopi agradesido di dje. Pa klausurá, e ta un momento pa nos selebrá i honra, pasobra higantenan i hòmbernan ku a kana nos dilanti i habri kaminda pa nos, na familiaresnan, na amigonan i amiganan, eks-koleganan. Porta di shelu ta habri i tin un espasio hopi speshal pa hende hòmbernan i hende muhénan ku a dediká nan bida na desaroyo di un pais. I nos sa ku Henny Eman den shelu ta mirando abou i ta mirando e momento aki i kisas for di su humildes i su humildat, Si e tabata tei presente, no lo a aseptá, pero e ta mas na su lugá ku nos ta dun'é e honor awe tardi, i mi ta kere kada un awe tardi presente a ta presente awe tardi pa honra bida, legado di nos Henny, nos Mempres i sigur un gran lider pa Aruba i mi ta kere den komunidat di Aruba. Lo sa i lo apresiá e momento aki. Masha danki pa atenshon. Ku Dios bendishoná familiaresnan, trese konsuelo i mi ta sigur ku Aruba ta sumamente orguyoso di e momento aki na momento ku nos desvelá Henny Eman Boulevard. Masha danki. Danki Excelencia Minister di Turismo hoben tambe a dirigi su mes na bosnan presente. Y ta na turno awor pa e presidente di e fundacion di Henny Eman, Bin dilanti i konta boso un tiki mas di ken tabata Henny ku boso nan señor Tico Cruz. M'a skucha palabra di Minister Cecilia i m'a sinti entusiasmo, asta nos por a tende pagara ku ta zona entusiasmo grandi di e momento aki. Señora Iris Eman, famia, famia Eman, dignatarionan, Minister President, Ministernan di Aruba, Parlamentarionan, invitadonan, bon bini na e ocasion special akinan. Ta toca mi honor di presidi e e Fundacion Henny Eman cu conhuntamente cu Gobierno di Aruba y tambe Aeropuerto di Aruba a organisa e evento aki. Un palabra di danki na Gobierno di Aruba cu a acepta e peticion di nos fundacion como e prome acto pa pa reconoce e gran trabou cu Henny a haci pa acepta e peticion cu nos a haci pa yama e caya akinan di rotonde di Mahuma te ke rotonde banda di Divi Tamarijn como Henny Eman Boulevard cu lo conecta tambe Juancho Rosquin, Nel Oduber y señor Watty Vos como e parti e tres partinan ey. Y tambe nos mester keda reconoce e importancia cu Logie Smith a hunga den nos historia, cu e caya despues di Tres Trapi, Malmok, lo keda cu e nomber di LG. Smith Boulevard, pa nos por comprende e parti awe cu nos ta celebra. Mi mester bisa cu e momento aki no solamente ta un momento historico, pero tambe. E ta duna nos e oportunidat pa pensa 40 aña bèk, ora ku un lider hóben di apenas 28 aña a haya den su man e konfiansa di pueblo di Aruba, no solamente pa su trabou úniko ku el a hasi den e logro grandi di Status Aparte, pero tambe pa dirigí e pais aki komo e promé Promé Minister di Aruba. Imaginá boso ku na e momento ei kaminda tabatin un krísis grandi di 30% di desempleo, hendenan ku tabata bandoná Aruba, un insertidumbre grandi na e momento ei ku mester a sinta pensa Kon ta bai reskatá e pais aki? Un kos ta pone riba papel, manera e plan di reskate ta bisa, pero un otro kos ta ora ku bo ta sinta na mesa ku otro hendenan pa persuadí nan pa pensa meskos ku bo i pa kere den e vishon i kere den bo kapasidat ku loke bo ta bisa ta bai ser hasí. I esei ta loke mi a siña For di Henny Eman n'e momento ku m'a konosé bispo di Karnaval Grandi di 1986. E tabata tin un vishon kla, e tabata tin tambe un blueprint kla pa hasi i tambe loke mas a impreshoná mi e momento ei tabata ta kon nos ta bai hasié. Hopi biaha nos ta papia di prinsipionan, pero e parti kon bo ta bai hasi algo, kon bo ta bai logra algo ta hopi importante. I akinan. Riba e karetera aki tin tres kos ku pa mi ta fundamentalmente importante ku ta reflehá e vishon pero tambe e kapasidat di Henny komo un manager nashonal speshalmente na momentonan krusial di nation building manera ku Aruba tabata ta na e momento históriko ei. Uno, Minister Cecilia papia di dje ku ta e pre-clearance ora ku nos ta ta sintá na mesa na Washington Kaminda Henny mester a konvensé Customs Merikano, Imigrashon Amerikano ku pre-clearance mester bin Aruba. Imaginá boso, un isla di apenas 54 mil hende ta bai Washington konvensé e poder di mas grandi na mundu ku nan mester bin stablesé akinan i ku nan mester paga p'e tambe. Primer ta algo úniko ku por a konvensé nan na e momento ei ku esei ta sosodé i aeropuerto a bira parti di dje. E otro kos importante ta ta ku kaminda Henny a konvensé pueblo di Aruba, imaginá abo ku bo tin un florin sigur den bo sako, e florin antiyano, ku na e momento ei den tres luna mester a konvensé bo bai banko, hasi e esfuerso, den lanta mainta, subi den bo outo, Bai un banco para den rei, entrega bo florin antiano y busca un florin nobo cu bon sa si e tin futuro si of no. Y hende logr'é den tres luna. Den tres luna di tempo cada Arubiano por orguyosamente na 86 a cana cu su florin Rubiano den su saco. Algo unico cu nunca antes a sosode y te dia djawe Algun pais, algun isla ta purbando e, ainda nan no por logra esei. E ta parti ku ta mustra ku un lider, ora ku e ta visionario, ora ku e por konvensé, ora ku e tin e poder di persuashon, por kambia motivashon individual, akshon individual pa motivashon kolektivo i akshon kolektivo, basá riba un identidat i riba un aspirashon ku e ta kere aden. Esei tabata Henny. Esei tabata di dos kos ku a impreshoná mi asina hopi ora mi a konosé e djasabra atardi ei, ora ku nos a kuminsá papia. E di tres kos importante ku durante e tempu ei ku mi a konosé den e lunanan di aña 86 tabata ta ora ku a traha E strategia kon nos ta bai konvensé famia Pritzker, kon nos ta bai konvensé Ballast Nedam, kon nos ta bai konvensé Seito, Banko di Japon, pa traha huntu ku un gobièrnu rubiano ku no tin plaka, ta ta mas bashí ku raton di misa na e momento ei, pa por bin huntu i forma un partnership pa krea un dje hotelnan di Hyatt Corporation di mas eksitoso na mundu ku ta e Hyatt ku nos tin akinan. Esei loke nos ta yama kon. Esei nos ta yama no solamente vishon, pero nos ta yama e persepshon, e persuashon, e poder di persuashon pa konvensé otronan di kere den loke bo ta pensa, den bo aspirashon. ta kere den e kaminda ku bo ta mustra. I ta toka nos di fundashon, Fundashon Henny Eman, pa bai papia riba e kon akinan. No solamente pa rekordá e trabounan grandi ku Henny a hasi, i tin hopi ku el a hasi ku ya a wòrdu menshoná, pero pa siña di e konosimentu ei di hasi kosnan, di kon pa hasi kosnan, pa inspirá e generashon di futuro pa asina Aruba keda ku e chispa di inovativo, inovashon ku Henny a laga pa nos, ku Henny a duna nos den e periodo ku ami a konosé, den e periodo ku e ta ta lider di Aruba. Esei ta e trabou ku mi ta primintí boso ku nos fundashon lo bai hasi den e añanan nos dilanti. Spera di nos parti ku den e próksimo simannan nos lo bai anunsiá mas aktividatnan ku lo bai duna lus, ku lo bai ilustrá e gran trabou ku Henny a hasi i for di kada un di e trabounan aki e algu ku nos ta siña pa nos por sigui padilanti. Manera Minister Cecilia a bisa, for di lomba di gigantenan nos lo keda konstruí i esei ta e legado ku mi kier pa nos tur sigui kuné di Henny Eman. Masha masha danki i danki pa boso presensia. Masha danki señor Tico Cruz pa e palabranan bon escogí, elocuente awe tardi. Despues di a papia di turismo, locual cu Aruba na momento di a enfrenta na 1986 e vision di señor Henny Eman, No tin mihó persona pa bai duna nos e sifranan. E ta Director General di Análisis di Turismo di Aruba, Mister James Happel. Thank you so much for being here. Protocol having been established, Damas y caballeros, bon tardi. If I seem nervous, it's because of the wind. My speech may well disappear way down the road, but anyway. I am deeply honored to have been asked to offer some brief remarks this evening on the contribution Prime Minister Henny Eman made to the evolution of Aruba's tourism industry consequent upon his taking office in 1986. In the January of 1986, Henny Eman faced what to many would have seemed an insurmountable crisis. He had assumed office at the same time as Aruba had achieved its long desired status aparte, and expectations in the community were naturally running high. However, in March of the previous year, the Largo refinery had closed, throwing Aruba's economy into a deep recession. Tourism at that time, the second pillar of the economy, was not flourishing, with overall visitor numbers stagnant at just over 200,000 visitors a year, and with Venezuelan arrivals having fallen sharply between 1982 and 1985 from one third of all arrivals to less than 10%. Yes, 10%. While international trips worldwide had grown substantially between 1960 and 1970, and by a further 67% between 1970 and 1980, as with Aruba, that growth in international travel had stalled. Given that context, it is remarkable that Henny Eamon had the vision to decide that a dramatically expanded tourism sector was best for Aruba. Henny was by no means the first Aruban to recognize the tourism sector's potential, but he was the first to truly make it happen. The decision that was made was not just to focus on overall visitor arrivals, but to invest in developing an infrastructure and product and to implement marketing campaigns that would appeal to an affluent consumer from a stable market, specifically the Northeast United States. This was an acknowledgement of the fact that Aruba was seen to be an expensive destination, and if the Aruban economy was to grow as desired, visitors with high disposable income needed to be attracted to ensure the maximum benefit for our country. Henny didn't just choose tourism. He created the legislative and regulatory framework that made Aruba attractive to international hotel brands while preserving our cultural identity. This highly focused strategy was enormously successful, as was seen by the visitor numbers, which grew from 207,000 in 1985 to 619,000 10 years later. With the number of visitors from the USA more than doubling from 150,000 to 345,000 during the same space of time. History shows us that truly transformative leaders share certain qualities. They see reality clearly, but they refuse to be constrained by it. Two prime examples Lee Kuan Yew, who looked at a resource poor Singapore and saw a future global hub for finance, trade, and technology. And Sheikh Rashid Al Maktoum, who envisaged, envisioned Dubai as a global crossroads when it had a fraction of its neighbor's oil wealth. Henny Eamon echoed George Bernard Shaw's famous words made popular by Robert Kennedy. Some men see things as they are and ask why. I dream of things that never were and ask why not. Leaders such as Henny Amon didn't just manage economies. They reimagined their nation's identities and then implemented all things necessary to achieve their dreams. But as with everything, the world moves on and pivot decisions age. The tourism sector has its life cycle, and competitiveness must be renewed and new strategies must be implemented to reflect these new realities. Let us honor Henny by ensuring that his decision to focus on tourism was not in vain and take all actions necessary to ensure that Aruba's tourism sector will continue to thrive and flourish in the years to come. Masha danki. Thank you so much, Mr. Happel, for those beautiful, well-chosen words. Bueno, y mi ta bay invita tur hende awor pa algun minuut cortico atrobe di un video cu boso ta bay mira y nos tin nos coleganan di Telearuba tambe en bibo. Dus nos ta invita algun minuut, manera mi ta bisa, di e historia di señor Henny Eman. Dia seis di yanüari nos ta para un momento keto pa kòrda, pa honra. Un aña pasá Aruba a pèrdè Henny Eman, e promé ministro presidente di Aruba. El a guia nos pais den un momento historico, ora Aruba a bira pais ariba su mes, dia prome di januari diesnuebe ochenta i seis. Un momento di celebracion, pero tambe di preocupacion. Tabata un aña dificil. Refineria Lago a cera un aña promer. Desempleo, incertidumbre, duda Si e pais nobo lo por a sali dilanti. Hopi hende a puntra nan mes, Lo nos logra? Pero Henny Eman a bisa, Awor no ta tempo pa keda pará. Awor ta tempo pa lora manga i kuminsá traha. El a invitá pueblo pa traha schouder ku schouder, gobièrnu, trahadó, empresarionan, hendenan komun, hunto, sin laga ningun hende atras. El a kere firmemente ku idealnan semper ta bai hunto ku responsabilidat. Ku un pais ta bira fuerte ora hende traha schouder ku schouder, ku vishon, konvivensia i konfiansa. Su bida tabata parti di un historia mas grandi. Generashonnan di su antepasadonan a dediká nan mes na bienestar di Aruba. Di Cornes pa Henny, pa Shon A i Henny Eman, un estafeta di sirbimento ku ta kontinuá. Awe, un aña despues di su fayesimentu, nos ta honra no solamente e lider, sino tambe e mensahe ku el a laga tras, ku den momentonan difísil nos ta lanta para hunto, nos ta lora manga, nos ta kuminsá traha, nos ta keda schouder ku schouder. Henny Eman a laga nos ku un tarea, kuida otro, kuida nos pais, kuida Aruba, pa e generashonnan ku ta bin. Awe nos ta rekord'é. I presisamente pa esei, mañan nos ta sigui traha manera el a inspirá nos, lora manga i traha schouder ku schouder. Henny Eman, Promé Ministro Presidente di Aruba, un legado ku ta biba, un fuente di inspirashon, e ruman grandi pa grandi i chikito. Un amigo pa semper. Locual ta e bida di Henny pa we tardi, pero definitivamente un momento pa nos keda corda. Mi kier a yama mientras tanto padilanti señora Iris Eman, Eric Jan tambe Eman y Prome Minister di Aruba Excelencia Mike pa asina nos bay over na e acto di desvelo di e momento special aki. Nos lo pidi tur hende pa lanta para un rato pa e momento special y particular aki. Esaki ta bira e momento pa potret, photo moment. Nos kier a menciona cu danki tambe na coleganan di medionan di comunicacion, emisoranan presente binticuatro ora, nos amigo Caliente, Magic FM tambe ta en bibo, no? No lubida. Masha masha danki. Esaki ta e momento cu lo haci acto di desvelo. Ke músika den background naturalmente bunita. Henny Eman Boulevard ta ofisial Aruba's first Prime Minister. Den momentonan aki, despues di e rato di e potret, Henny Eman nací riba 20 di mart 1948, a bai laga nos un aña pasá riba e fecha 6 di januari 2025. Palabra berdad. Despues di e photo moment, n'e momentonan aki, Henny Eman Boulevard ta un realidad. Awe seis di januari 20 26. Nos ker a yama padilanti e ruman menor di e famia, Awe e ta nos Prome Minister ku emoshonnan sumamente fuerte, emoshonnan ku ta kòrda e ruman grandi, emoshonnan ku ta kòrda esun ku a tuma lugá di papa, ku awe ta rekord'é un aña ku el a despedí di e mundo terenal. Ku bosonan, Prome Minister Mike Eman. Amigonan, rumannan presente, coleganan minister, miembronan di Parlamento, Fundacion Henny Eman, Palabra di gradicimento na señor Tico Cruz pa e iniciativa importante aki y na tur esnan ca comparti palabranan awe cu nos. Awe nos ta para akinan cu diferente pensamento y diferente emocion. Pensamentonan for di aspecto gubernamental, politico, pa un persona cu a lidera Aruba den e momentonan di mas dificil di nos pais, pero tambe como rumannan, ruman mas chikito den e caso aki, pasobra Henny su carera politico den hopi sentido Tabata meskos ku su karera den nos famia. Pasobra na e momentonan husto ku nos tabatin mester di un skouder na momento ku nos tata a fayesé, Henny a interupí su estudio i na edat di diesnuebe aña a bin Aruba pa duna nos su skoudernan. Na momentonan asina ta momentonan tambe ku ta mustra nos kiko ta biba den alma i kurason di un persona asina. Pasobra e no a disidí di bai bèk pa su estudio te ora ke tabata sa ku kada un di su rumannan i su mama por a kuminsá hiba un bida ku despedida di e tata, despedida di e kasá. Un momento hopi difísil, pero si algo ta marka mi mesun karera polítiko ta su legado y su liderazgo, pero hunto cu esey e forma cu nos comunidad a reacciona na momento cu nan a mira e famia aki sin un tata den un necesidad. Aruba a bini hunto y a pone un dak ariba nos cabes. Aruba a bini hunto pa para huntu ku nos den e momentonan di mas difísil. Maestronan di skol serka di kas, hopi atento pa kon nos ta bai na skol. Direktornan di skol ku ta yama kas si nos no presentá na skol. Famianan rònt den e bario ku tabata duna atenshon na kada un di nos. I esei tabata e momento tambe ku Henny a sinti e trankilidat ku el a bisa por bai bek Hulanda pa terminá su estudio. Pero segun ku nos tabata birando un poko mas grandi, nos no kier a dun'é e deskanso ei ku posiblemente e tabata deseá. Pasobra e partido di nos tata n'e momentonan ei den añanan 70 prácticamente a desparecé for di e panorama político. I mi ta corda como mucha mi ta corta corant hinca den envelop manda Hulanda pa cord'é cu e tin un tarea ainda pa haci na Aruba. I el a respondé na e tarea ei. El a bin Aruba y el a rescata e partido di mas bieu di historia di Aruba. Mescos cu el a pone su schoudernan bou di e famia den necesidad, el a pone su schoudernan bou di e partido cu tabatin mester un liderazgo pa cumpli cu e mision historico cu e organisacion politico ey tin cu Aruba te awe. Y a toke tambe un biaha mas den su bida pa ofrece Aruba su schoudernan na momento cu Aruba haña su status aparte n'e momento mas critico den historia di nos pais. Y un biaha mas cu un team Un tim di reskate manera la yam'é, ku un plan nan a sa di reskatá bou di liderazgo di Henny Eman manera nos por a tende awe for di tur e sifranan i duna Aruba bèk un oportunidat pa un porvenir pa kada yu riba e tera aki por tin un bida hustu. Awe ku nos por selebrá un turismo grandi manera ta awe, ta debí na e lucha, na e sakrifisio ku Henny i su tim a hiba na un momentu ku hopi no a spera. Amigonan, den tur e aspekto aki di e bida di Henny, tin kosnan ku tin bes por parse asta kontradiktorio. Awor ei nos a planta algun mata. E mesun lider politico, e mesun lider gubernamental cu a construi hotel unda cu e por a pone un pa Arubianonan por haya trabao bek, e mesun lider politico ey a declara casi 30 por ciento di Aruba como parke natural cu ta Parke Arikok. E combinacion, e combinacion di vision ey. E kombinashon di konosé kiko Aruba mester den aspektonan ekonómiko, pero den aspektonan tambe di nos identidat, di nos kultura, di tur sentido kiko ta hasi nos Arubiano i kada un por sinti kiko ta mara nos na e suelonan aki. Awe nos ta sumamente honrá ku Gobièrnu di Aruba a tuma e desishon pa duna Henny e reconocimento grandi aki. Desde aki mi kier a gradici tur esnan cu a cana hunto cune durante e añanan di su carera politico. Mi ta mira hopi cara demasiado pa mi bay menciona. Sigur mi ta mira señora Alice van Roman, fuerte aplauso, secretaris di Ministerraad hopi aña cu Henny. Mi ta mira ex minister Eddie Croes. Mi ta mira ex minister Ike Posner, ex minister Tico Croes. Mi ta mira E homber cu a pone Aruba tambe riba mapa internacional landando for di Venezuela pa Aruba, señor Rolly Blick. Y hopi otro dignitarionan awe presente, prome, un di e prome presidentenan di Parlamento di Aruba, señor Marco Christians. Y si mi bay over den e candidatonan e ora ey si mi ta riba glad ijs, pero mi no por keda sin menciona señor Norman Roos, pasobra esey a cana generacionnan cu nos. Amigonan, awe a repasa hopi cos cu Henny a haci y tin un Ehèmpel mas grandi ku el a duna tambe ku awe no a wòrdu menshoná, pero ku ami kier a menshoná pasobra e ta ehèmpel ku mi kier sigui tambe. Henny Eman tabata sa e momento tambe di pone un punto tras di lokual el a konsiderá su carera politico. El a sinti cu tin momento pa pasa over pa un generacion nobo y desde aki awe mi kier a comparti cu nos comunidad cu saki ta un di e otro bon ehempelnan di mi ruman. ku lo mi tin gana di sigui pasobra nos no t'ei pa poder, nos no t'ei pa kosnan pa nos mes, nos t'ei pa sirbi e pais, pero tin hopi otro tambe ku ta kla prepará pa sirbi nos pais. I mi ta invitá mi partido pa na sèptèmber nos eligí un lider nobo pa e organisashon prestigioso aki. I mi no por sa un mihó momento pa anunsiá esaki ku aki den memoria tambe di Henny ku semper tabata sa ku nos ta aki pa sirbi pais i nos no ta aki pa tene na poder. Awe mi ta spera ku den nos orishon polítiko nos tin e momentonan importante aki di reflexion di locual el a laga pa nos y di locual hunto nos tin cu carga y mi sa cu den e organisacion politico aki tin hopi talento, mi no kier ta mucho parcial pa bisa un special, pero nos tin sigur sigur hopi talento cu por sigui carga e organisacion politico aki. Den nomber di Henny. Mi kier a duna tambe reconocimento na e punto aki caminda cu bo mester por tin tambe e momento di bisa cu esaki ta e momento tambe ta habri oportunidadnan pa hendenan nobo, ta habri oportunidad pa ideanan nobo pa Aruba por sigui florece. Nos yun ta indispensabel. Nos t'ei pa un momento pa sirbi un causa, sirbi un mision, cargu'é con leu cu nos por hiba y entregu'ele den e mihor forma na esnan cu ta sigui despues. Amigonan, cu e sentimentonan aki di gratitud na nos comunidad, na nos pueblo, nos ta sigui cu e trabou. Mi ta wak mi coleganan poco preocupa, mi no a bisa cu mi ta laga bosonan amigonan. E orishon politico aki tin cu tuma decisionnan grandi pa e lunanan cu ta bin y despues nos ta wak riba e otro aspectonan tambe. Danki amigonan, cu Dios bendiciona boso, danki pa boso presencia. Bueno, bueno. Esaki ta momentonan cu a sirbi di historia marca awe. Un aplauso pa Prome Minister di Aruba, señor Mike Eman. N'e momentonan aki mi kier a invita bosnan pasobra tin aki rato algo di bebe, algo di snack pasobra ta un celebracion di e bida e legado di Henny Eman nos tin awe. Mi kier a invita padilanti persona cu ta bay dedica un poesia skirbi pa señora Yolanda Cruz cu lo wordo canta tambe riba melodia di Los Amigos Así dor di Meneer Robert Maduro. Adelante. Eso. Bon tardi tur hende. Y ki mas bon ocasion pa nos recorda un gran estadista, tambe un mentor. So, mi ta tin e placer di a conoce Henny y a traha cu ne hopi di riba fieldwork den campaña. Gran persona sigur sigur. Y danki na Yolanda. A hinca mi den un caré di cabaret di caballo e tardi aki, pero nos ta wak nos ta hacié. E ta bay. Nos amigo bo ta en llevan un ruman di enter nos bida. Bo a sacrifica hubentud, bo salud pa salba nos isla. Ban cas bek bo di, cambio awor si, Aruba ban sigui. Ban move cielo y tera, kibra barera pa libra bo pueblo. Awe ta dedica boulevard principal na bo nomber Shon Annie. Un elogio y honor pa un héroe nacional pa nos forsa ferviente. Añanan pasa bai, Henny Eman, pero semper b'a keda. E baranca cu a cana cu pasonan firme abriendo caminda. Bancas meta por ti, cambia awor si, Aruba ban sigui. Vamos creciendo y tera, kibra barera pa libra bo pueblo. Añanan pasa bai gaña man, pero semper b'a keda. E baranca cu a cana cu pasonan. Aruba y di e manera aki ta culmina e desvelacion di e Henny Eman Boulevard, un boulevard cu ta bay na na honor di e historia, e legado tambe e logronan di e meneer Henny Eman, kende sigur ta un pionero di loke ta Aruba su desaroyo economico, turistico. Sur por corda con despues cu Aruba a keda sin refineria y Aruba a logra haya su status aparte y e prome prome minister Henny Eman na aña 1986 ta reconoce haya su reconocimento awe dia 6 di januari 2026. E Henny Eman Boulevard ta cuminsa di rotonde di Mahuma te cu rotonde di Sun Plaza unda Avenida Nelson Orlando Oduber ta cuminsa, colega Godfrey. Mihó conoci como Sasaki tambe. Ta asina ta cu un dje reconocimentonan si cu Jan Hendrik Albert Eman a ricibi den pasado ta e Ridderorde den Oranje Leeuw. Tabata un reconocimento cual Hulanda a dunele e temporada ey. Henny Eman tabata un homber di famia, un homber cu tabata paga atencion pa su amigo, pa su rumannan y manera Mike su ruman a caba di conta, na dos ocasion e ta kibra su estudio. No mester lubida cu durante di temporada cu e tabata despues cu e papa fayece, cu el a bay Hulanda, den temporada y tambe e a habri un café caminda e tabata tinele den pacto hunto cu otro amigunan y tabata mas bien un café di studiante, De Kater, manera tabata wordo yama. Y te awe tini un bursto enane, un plakat caminda amigunan conoci di dje semper bay a keda cordele. Nan a ponele net un aña pasa ora cu el a fayece akinan na Aruba. Henny Eman den temporada di añanan 90 tabata un persona cu por bisa casi tur luna tabata ta na Hulanda tambe pa bishita su coleganan homogenico pa por a bringa, pa por a scrap tambe independencia di Aruba cu tabata pone pa haña na aña 1996. Un aña prome cu esey el a logra pa un union cu el a logra na un rondetafel conferentie pa por a elimina esaki, scrap esaki pa e momento ey na aña 1996. Ta p'esey su bishitanan frecuente tambe na Hulanda y tur ora cu e tabata na Hulanda e mester a bishita tambe Leiden. Y mi ta corda na e 2009, awor te ora cu señor Mike Eman a haci acto di presencia ma cordele na e 2009, ora cu avp a sali como partido mas grandi cu 12 asiento na Cas di Pueblo, na Cas di Partido miho dicho, tabata Mike Eman a conta tambe di su ruman cu ainda tabata na bida e temporada ey con na momento cu papa Eman, Shon A a fayesé, no tabatin ni un plaka pa por a kumpra un kaha di morto, ta loke Mike a konta nos. Mi ta kere por ki ta pasa den un ambiente mas trankil, un tiki mas festivo, anto meresí. Mi ta kere for di akinan tambe, kolega Kevin, nos a yega ki transmishon aki live riba e plataforma aki pa tur esnan ku ta mira nos i skucha nos rònt parti di mundu. Sigur un transmishon tresido dor di bintikuatro ora den presensia di naturalmente e ministernan di Gabinete ABP Futuro, ehecutivonan di Aeropuerto Triple A, asina como tambe di mas famia di e meneer que en paz descanse, señor Henny Eman, unda cu den un acto simbolico tambe a planta. Dos mata di guayaca macho den un manera simbolico y tambe na honor di meneer Henny Eman. Si, esaki nos tras caminda tambe e plakat di apertura di e carretera aki ta si nos bebe asina Henny Eman Boulevard, Aruba First Prime Minister esun cu a tuma Aruba over cu e status aparte den su man dia prome di januari di aña 1986, locual nos ta bay celebra awor ki dia 18, 40 aña di status aparte. Danki. Nos ta Ken Valderrama cu. Godfried Adem. Tabata un placer. Ke cariño di semper. Tras di camera nos colega Diego Lugo na sitio, asina como tambe colega Gleison Mateus. Nos ta 24ora.com, nos ta e prome. Den noticia. Y ta e pa semper tambe. Pa semper.